Inyuma y'urugendo rwashikanye abanama rimwe b'umugambwe FNL urongowe na Jacques Bigirimana aho bahuriye muri commune ya Buterere, Jacques Bigirimana imbere y'uko ashikiriza ijambo nyamukuru yabanje kubaza abanywanyi biwe avuga ati: Banama rimwe, aba bene wacu tumaze imyaka 5 tutavugana, muremeye ko duhura tukagwana mu nda tugasomana? Muravyemeye? Inyuma y'ico ciyumviro cakiranywe akanyamuneza ku banama rimwe bari bitavye ivyo birori vyo ku Buterere, Jacques Bigirimana akaba yaboneyeho akaryo ko gusaba ko ukwiyunga kw'abanama rimwe kutoburabuzwa na leta, ahubwo ko kwoshigikirwa kuko ariyo demokrasi nyayo. Twagomba dusabe umukunzi wacu nyene icubahiro Petero Nkurunziza abwire leta yiwe ishigikire inani ziriko zirashingwa, ntizigwanye, niyo demokrasi. Umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu turazi ko ari incabwenge, turazi ko ari umunyamategeko, turazi ko akunda Uburundi. Ntakoroge, ntaburagize inani, nareka abantu batatanye baje hamwe, kandi ico bashitseko agishigikire. Jacques Bigirimana rero akaba yahanuye abanama rimwe baraho kwitegura gusabana ikigongwe nabo bari bamaze igihe batarabana ryiza, ngo kuko gusangira izina badasangira ikiyago byari ibitera soni. Twapfa ubusa, ariko kugira ngo dusangire izina ntidusangire ikiyago twari duteye isoni. Twigaye mugabo ko twikebutse twikomera ayandi mashi.